my bisexuals are greedy, or they're going to cheat on you. And I was like, mae stuff ofnadwy. Fi'n just ffansio merched a'r bechgyn, like. Des i mas pan o'n i'n 16 oed, gwmpas rhan fy ffrindiau. O'n i'n sylweddoli bod, dwi'n ffansio bechgyn a'r merched. Dwi'n gallu cofio dywedais un o fy ffrind fi, roedd hi yn dweud wrth pobl eraill, so like, o'n i'n kind of forced to come out tipyn bach. Like, o'n i'n drist, roedd stori dod mas yn stori personol. Hoffwn i cael more control, just achos am llawer o bobl, mae dod mas yn just mor anodd. Ond o'n i'n mor lwcus i cael grŵp o ffrindiau o gwmpas i fi sydd ddim yn meddwl o fi'n gwahanol. Fi'n just Amy. Like, I fod yn gay yn y Cymoedd, like, nawr fi'n credu mae'n more acceptable. Pan o'n i'n cael fy magu and stuff, roedd pobl yn dweud stuff like, that's gay, i cyfeirio at rhywbeth yn negyddol. Like, ar y tro, o'n i'n meddwl, why? Pam? Like, ond nawr fi'n credu bod, achos o'r we a stuff ar y teledu, mae llawer mwy o exposure am pobl LGBT+. Mae'r cymuned yn y prifysgol yn mor bywiog. Roedd yn really hyfryd i just cwrdd â pobl eraill yn swapio profiadau gyda'i gilydd. Mae llawer o stereotypes. Mae pobl yn dweud stwff ofnadwy am pobl ddeurywiol. Mae bisexuals are greedy, or they're going to cheat on you. And I was like, mae stwff ofnadwy. Fi'n just ffansio merched a'r bechgyn. Like, does dim fel problem gyda fe. Ar appiau fel deitio fel Tinder, fi'n rhoi, bisexual, whatever, just, And mae pobl yn anfonau neges i fi, it's like, threesome, I'm like, na? Fi'n just edrych am person, i deitio fel rhywun arall. Mae stuff yn just really llecryd weithiau. Yn y UK, yn arbennig, ni'n cael tipyn bach o ffordd i fynd tan. Mae pawb yn yr cymuned yn cael hawliau. Mae llawer o waith i fynd tan mae pawb yn equal. Fi'n credu bod dod mas yw'r peth gorau dwi wedi wneud. Achos dwi'n teimlo'n mor cyfforddus yn fy hun. Fi'n teimlo mor person go iawn. Os mae rhywun yn wylio fideo hwn, dych chi'n stryglo gyda dy sexuality ti, just hoffwn i'n dweud, mae byd yn newid and bydd popeth yn iawn y diwedd.